El registro de un zoológico en forma, más cercano a lo que hoy en día conocemos, es más del siglo XVIII, con la inauguración del zoológico de París. Esto fue en 1778, si no me equivoco. La diferencia con los zoológicos previos era que ya estaba de manera sedentaria en un lugar y aun cuando podía ser una colección privada, ya se tenía un espacio más apto, entre comillas, y más accesible al público en general, con hábitats para los animales que eran jaulas más grandes, pero de alguna manera estimulaban al animal